pehˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, teˇ shiˉ kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, daꞈ ve kanˉ leh ngaˬ hui loˍ chehˇ ve keu daꞈ cawˇ daꞈ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ peꞈ laˇ pa taw, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui g'a taˇ taˍ ve hpu taˇ chi htaꞈ nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve leh keu daꞈ cawˇ daꞈ ve shawˍ yehˇ puiˉ tuˬ ga laˇ sheˍ. Teˇ chi pun teˇ pun bon kaꞈ nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ g'a hk'e le, nawˬ ve piˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui te taˍ peuˬ yoˬ. Caˇ leh ngaˬ hui nawˬ piˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ka tiꞈ yeˬ leh, teˇ chi pun awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui hk'a leh na g'a leh nawˬ htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ puiˉ tuˬ ga laˇ sheˍ. Taˇ tuˬ chi hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh taˇ ve yoˬ. A menˬ. Ngaˬ hui chaw moˍ lonˉ htaˇ kaꞈ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ hkawˇ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve k'a mvuh leh naˍ baꞈ 197 maˬ, 197 maˬ ca mawˬ k'o teˇ geh tuˬ leh k'a chiˇ mvuh sheˍ. Chi teˇ shiˍ saˍ laꞈ lonˉ lo yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw htaꞈ teˇ geh g'aw ve hk'aw lo na yoˬ le. Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 13 maˬ, ehˉ 24 te leh 30 hk'a gaˬ le. Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 13 maˬ, ehˉ 24 te leh 30 hk'a gaˬ. Yawˇ yawˇ hui htaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu tawˇ pa haˉ k'awꞈ te maˍ piˇ leh k'oˆ ve, Mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lehˬ, yawˇ ve heh hk'aw lo daꞈ ve awˬ yawˇ sheˍ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ hui zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ ve canˇ paˍ laˬ leh, caˬ sheˍ taˍ kuiˬ lo venˇ k'awꞈ yawˇ sheˍ keu taˉ leh k'oꞈ e ve yoˬ. Awˬ yeˇ yeˬ la leh awˬ shiˍ awˬ nu tawˆ la ve teˇ yanˇ, venˇ k'awꞈ htawˇ hk'a tawꞈ lehˇ tawˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yehˬ shehˍ hpaˇ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ yawˇ geh laˬ leh k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ ve heh hk'aw lo daꞈ ve awˬ yawˇ htaꞈ nawˬ sheˍ ve maˇ heˆ laˇ? Aˬ htoꞈ ma pa taw venˇ k'awꞈ cawˬ la ve le tehꞈ na nyi ve yoˬ. Yehˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, canˇ paˍ teˇ g'aˇ g'aˇ chi ve htaꞈ te ve yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ ceˬ teˇ hpaˍ lehˬ, venˇ k'awꞈ cehˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ca g'awˬ baˬ tuˬ nawˬ nyi ma cawˇ laˇ tehꞈ na nyi ve yoˬ. Yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Maˇ heˆ. Nawˬ hui venˇ k'awꞈ cehˬ htaꞈ g'awˬ baˬ ve k'o, caˬ cehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ g'a g'awˬ baˬ puiˉ-aˆ. Caˬ g'euꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ nyiˇ ceuˬ ceuˬ teˇ geh uiˍ la piˇ sheˍ. Caˬ g'euꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, venˇ k'awꞈ htaꞈ awˉ lawˉ g'euꞈ leh aˬ miˍ tuˉ baˬ tuˬ, awˬ k'aꞈ awˬ k'aꞈ te suh taˍ-oꞈ. Caˬ shiˍ htaꞈ ngaˬ ve caˬ ciˇ yehˬ awˬ hk'aw lo shaw keu taˍ-oꞈ tehꞈ, caˬ g'euꞈ shehˍ hpaˇ hui htaꞈ ngaˬ k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, yehˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve yoˬ. Deˇ kuiˬ saˍ laꞈ lonˉ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ tehꞈ yoˬ. Nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ chehˇ ve miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ yeunˇ hkanˍ leh, miˬguiˬ chaw yaˇ venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh nawˬ geh k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ awˬ pon nawˬ hk'a k'awꞈ gu teh laˇ ve, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yaˇ paˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ leh, g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ haꞈ leh chi hk'e te laˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui nyi ma uiˍ leh a shu yawˇ a loˍ hk'aˇ suh maˇ, a shaꞈ maˇ g'a k'awꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ sheh yuˬ gaˬ laˇ-oˆ. Nawˬ piˇ laˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na heuˆ na g'a leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ-oˆ. Nyi ma htaꞈ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ-oˆ. Nyi ma mehˆ shiˍ hpaw laˇ-oˆ. Naˍ paw hpaw laˇ-oˆ. Ngaˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ tawˇ yaw laˇ ve hkawˇ haꞈ kaˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ haꞈ k'aˉ sheh yuˬ gaˬ laˇ ve pa taw, nawˬ ceh tiˉ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Ponˬ k'ai maˇ g'a leh hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh mawˬ chehˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, shu haꞈ tiˉ kaꞈ nyi maˇ hpehꞈ le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui awˬ to kaꞈ hk'a dehꞈ hpehꞈ chehˇ leh mawˬ chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh chehˇ gaˇ ve k'o, awˬ ceuˬ cawˬ chi teˇ maˬ chehˇ-oˬ maˇ hpehꞈ, a lo ceuˬ cawˬ chi teˇ maˬ mawˬ k'aw pehˇ jaˇ, ceuˬ cawˬ chi teˇ maˬ chi hk'e k'oˆ hk'e k'oˆ ve chi pa taw chi hk'e le ve maˇ heˆ ve ceuˬ cawˬ ca chehˇ. Hk'e k'oˆ leh awˬ hk'e leh, nyi hk'aˇ suh ve nyi ma sha ve ceuˬ cawˬ g'aꞈ ca ve le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ k'o, chehˇ aˉ jaw ve ceuˬ cawˬ hk'e ceh kaꞈ maˇ k'awꞈ daꞈ ve ceuˬ cawˬ haꞈ gaˬ ve le, g'a ve naˉ. Teˇ hpaˍ hpaˍ hk'e k'oˆ leh, a lo hk'aˆ chi ve teˇ hk'aˆ maˇ chehˇ gaˇ, hk'aˆ chi ve teˇ hk'aˆ k'o awˬ lawn peh jaˇ chi hk'e oˇ hk'e te laˇ ve k'oˆ leh, daꞈ jaˇ ve biˇ ve lawꞈ ve hk'aˆ g'aꞈ ca leh, ca g'aꞈ chehˇ te ve. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ leh meuˇ k'awꞈ chehˇ ve hk'aˆ chi hk'awꞈ e la le tehꞈ k'oˆ law k'o, chehˇ ve kehˉ kaꞈ jaˇ ve. Ngaˬ hui chaw mawˇ tawˇ hkawˇ cawˬ ve le. Shaw leuˆ k'o shaw k'awꞈ k'oˆ ve, maˍ leuˆ k'o maˍ cuˉ pa k'oˆ ve le. Awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh, hteˇ ve hteˇ jaˇ ve a leuˆ yuˬ a dawˇ ve chaw hk'e leh, k'awꞈ g'a ve chaw k'awꞈ k'ehˉ ve g'a ve law k'oˆ ve le. Hk'a dehꞈ maˍ piˇ ve a leuˆ a dawˇ ve chaw hk'e leh, awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh, hk'a dehꞈ maˇ maˍ piˇ a ve a leuˆ g'a ve law k'oˆ ve, chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ awˬ hk'aw biˇ ve lawꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ law. Chaw yaˇ awˬ hk'aw biˇ ve lawꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ law. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ ngaˬ hui chiˇ nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, daꞈ ve leh maˇ daꞈ ve k'oˆ ve nyiˇ ceuˬ chi awˬ hk'e leh teˇ geh cawˬ ve. Ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve le. Taˇ vaˇ leh mvuhˇ hpeuꞈ le. Mvuhˇ hpeuꞈ ve maˇ heˆ, taˇ vaˇ maˇ heˆ, awˬ kaˍ lehˬ ceh k'oˆ a ve awˬ maˇ cawˬ le. Yaˇ miˇ maˇ heˆ, hawˉ hk'aˆ maˇ heˆ ve awˬ maˇ cawˬ naˉ k'oˆ gaˇ k'o le. Hk'a dehꞈ teˇ ceuˬ teˇ nyiˇ ceuˬ hk'a dehꞈ zuhꞈ hk'a dehꞈ hpehꞈ chehˇ ve. Taˇ vaˇ maˇ heˆ, mvuhˇ hpeuꞈ maˇ heˆ k'oˆ leh awˬ kaˍ lehˬ k'aˇ ve maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ miˬguiˬ hk'oˆ a lehˬ ceuˬ leh yaꞈ k'awꞈ nyi k'o awˬ kaˍ lehˬ k'aˇ ve pehꞈ jaˇ mehˍ le. Hpuˇ ehˍ maˇ heˆ, naˆ ehˍ maˇ heˆ, hpui hpaw ve pehꞈ jaˇ law le. Chi hk'e le ve cawˬ law. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui nyi law k'o hk'e leh, hpuˇ ehˍ ve maˇ heˆ, maˇ heˆ, hpuˇ ehˍ ve leh naˆ ehˍ ve ceh cawˬ ve, daꞈ ve leh maˇ daꞈ ve ceh cawˬ ve, awˬ kaˍ lehˬ hpui hpaw ve oˇ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le. Naˆ ehˍ ve Pawˇluꞈ ve lo kaꞈ hpuˇ ehˍ maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve naˉ, yawˇ awˬ kaˍ lehˬ ceh chehˇ shuˍ ve pa taw leh, hk'e k'o hk'e leh, chi hk'e le ve ngaˬ hui mawˬ leh chi hk'e le ve ngaˬ hui shiˍ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma luˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'awˆ tehꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ chehˇ ve chi, Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ 13 ka naˉ 24 te leh 30 chi ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ nyi law hk'e leh, hk'a dehꞈ k'awꞈ na g'a gaˇ law k'o hk'e leh, tawˇ pa haˉ chi ve htaꞈ tcuhˉ kuiˬ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve chi awˬ hk'e leh, Maꞈhtehˍ 13 ka naˉ 36 te leh, 42 hk'a gaˬ 43 hk'a gaˬ ngaˬ hui ca nyi law k'o hk'e leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuhˉ kuiˬ k'awꞈ hto maˍ piˇ ve le. Awˬ laꞈ g'awˇ na maˇ g'a Yeˍsuˆ k'oˆ chehˇ ve yaꞈ, Yeˍsuˆ a htoꞈ ma te leh chi hk'e k'oˆ ve le, hk'a dehꞈ ciˉ k'oˆ maˍ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ chi awˬ hk'a dehꞈ awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ tcuhˉ kuiˬ hk'a dehꞈ k'awꞈ hto maˍ piˇ ve chi awˬ hk'e leh, ka naˉ 36 te leh 43 awˬ hk'aw ca nyi htaˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ yaꞈ piˇ, yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ chehˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui nyi htaˇ, yaꞈ sheh awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ngaˬ k'oˆ peuˬ ve hk'e, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo daꞈ ve leh maˇ daꞈ ve nyiˇ ceuˬ cawˬ ve k'oˆ ve pa taw leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hto laˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e k'oˆ le, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo daꞈ ve tiˉ hk'a peu-eˬ maˇ heˆ mehˍ tehꞈ, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh yawˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ hto maˍ laˇ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve hk'e le, a htoꞈ ma te leh shu k'o hk'e leh, Hkriꞈ yaˇ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ kaꞈ chi hk'e te ve leh, a htoꞈ ma te leh chi hk'e hpehꞈ ve leh, a htoꞈ ma te leh shu k'o Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ kaꞈ paw sha jaˇ, po htawˇ kaˇ k'oˆ kaꞈ, ngaˉ poꞈ veuꞈ k'a pa ve hk'e yoˬ. A lawˬ, caˇ tuˬ ve k'oˆ kaꞈ nawˬ hui k'o hk'e leh awˬ shaˍ teˇ poˬ g'a caˇ tuˬ k'oˆ ve a le. Mvuhˇ kaꞈ htaˇ cha bu, mvuhˇ kaꞈ htaˇ ca cehˇ gaˇ ve, cha bu ca cehˇ gaˇ ve k'oˆ ve a, po htawˇ teˇ ha pa pa yeuˇ a leh g'awˆ teh g'awˆ teh leh a, teˇ ha pa biˇ laˇ htehˇ hui jaˇ leh g'a caˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ shu teˇ hpaˍ nyi nyi law k'o, yaꞈ nyi kaꞈ cha bu caˇ ve ceˇ, shawˉ kaꞈ mvuhˇ kaꞈ htaˇ caˇ ve ceˇ, a htoꞈ ma te leh oˇ hk'e le k'o nyi nyi le, bon kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ te kaꞈ hpehꞈ mawˬ. A htoꞈ ma te leh ngaˬ hui k'oˆ bon te tehꞈ te na yuˬ kaꞈ g'a caˇ htaˇ kaꞈ k'o teˇ ha pa pa, a loˉ bon kaꞈ maˇ te gaˇ, kaꞈ te maˇ te gaˇ k'o ngaˬ hui kaꞈ nyi ma luˬ leh chi hk'e le ve a dawˇ hkiˉ ve, dawˇ haˍ ve k'o hpehꞈ bawˬ ve k'o, maˇ hpehꞈ gaˇ ve. Awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Bon yaˇ maˇ te leh taˇ kaꞈ ca te kaꞈ paw sha tuˬ leh, bon yaˇ maˇ te leh awˬ kaˍ awˬ nu ca te caˇ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw maˇ chehˇ leh ca te caˇ kaꞈ hpehꞈ sha tuˬ heˉ tehꞈ ngaˬ hui kaꞈ nyi ma chi hk'e cawˬ la puiˉ ve teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, ka naˉ 24, 25, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo Hkriꞈ yaˇ leh Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve teˇ geh chehˇ ve, ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o co ha hpawˇ ve chaw leh co ha hpawˇ ve chaw maˇ heˆ ve nyiˇ ceuˬ teˇ geh hkawꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh mawˬ hpehꞈ ve le choˬ kaˬ lo. Chi htaꞈ pa taw leh, chi ve nyiˇ ceuˬ teˇ geh cawˬ ve htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, nyi ma taˇ luˬ. Co ha hpawˇ ve chaw leh co ha hpawˇ ve maˇ heˆ ve chaw teˇ geh chehˇ ve, co ha hpawˇ maˇ heˆ ve chaw, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve chaw, maˇ heˆ kaꞈ bon hk'aw shiˉ hk'aw a yeˇ maˇ te ve chaw hk'aˬ ma paw sha la kaꞈ ngaˬ hui taˇ ha lehˬ, ngaˬ hui nyi ma taˇ luˬ, oˇ ve taˇ shawˍ tehꞈ, ngaˬ hui awˬ hk'e leh G'uiˬsha awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ chehˇ leh zuhꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ ve loˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui choˬ kaˬ lo mawˬ ve leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo Aˬ htoꞈ ma te leh oˇ teˇ g'aˇ k'o g'a caˇ g'a dawˬ jaˇ, aˬ htoꞈ ma te chi teˇ g'aˇ k'o maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ, aˬ htoꞈ ma te leh ngaˬ k'o 10 pun teˇ pun te jaˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon maˇ naꞈ laˇ, aˬ htoꞈ ma te leh oˇ ve k'o 10 pun teˇ pun maˇ te kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ mawˬ dawˇ leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o 10 pun teˇ pun kaꞈ maˇ te gaˇ la ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o maˇ taˇ gaˇ ve teˇ g'uiˬ kaꞈ ngaˬ hui hk'aw cawˬ la puiˉ ve, chi hk'e taˇ hpehꞈ piˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ le, taˇ leuˬ piˇ. G'uiˬsha haꞈ yonˍ ve chaw maˇ heˆ kaꞈ, co hpawˇ ha hpawˇ a yiˇ te ve chaw leh co hpawˇ ha hpawˇ a yiˇ maˇ te ve chaw teˇ geh chehˇ a ve pa taw leh, awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma taˇ luˬ piˇ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hk'a peu-eˬ Hkriꞈ yaˇ tiˉ hpehꞈ peuˬ leh G'uiˬsha teˇ shiˍ peuˬ leh chehˇ ve chaw maˇ cawˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hk'a peu-eˬ Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ ve maˇ cawˬ. Chi pa taw leh Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ ve maˇ heˆ kaꞈ, G'uiˬsha a yiˇ maˇ te ve chaw leh G'uiˬsha a yiˇ te ve teˇ geh chehˇ ve k'oˆ ve chi, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ-oˬ ve pa taw leh, ngaˬ hui shiˍ leh na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw kaˬ lo caˬ tiˇ a kuiˬ awˬ hk'aw lo venˇ k'awꞈ yawˇ kaꞈ k'awꞈ sheˍ keu laˇ law k'oˆ ve le. Caˬ tiˇ a kuiˬ awˬ hk'aw lo venˇ k'awꞈ yawˇ kaꞈ k'awꞈ sheˍ keu laˇ ve, chi pa taw venˇ k'awꞈ leh caˬ teˇ geh uiˍ la ve chi hk'e leh, fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a tuˬ haˍ ve le. Chi teˇ hkui g'aˇ hteꞈ k'awꞈ te g'a te chehˇ ve, chi ngaˬ hui bon lawˬ la k'o, oˇ ve hpaꞈ yehˬ paˇ awˬ ti mi oˇ ve, oˇ paˇ hpawˇ teˇ cehˬ k'awehꞈ, oˇ hpaꞈ yehˬ paˇ teˇ cehˬ k'awehꞈ, hk'aˬ teˇ pawˆ caˬ tiˇ a laˇ kaꞈ nyi a nyi. Oˇ htawˇ awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh k'oˆ suhˉ caˬ oˇ ve daꞈ jaˇ dawˇ ve maˇ heˆ law. Lehˬ awˬ leh meuˇ k'o venˇ k'awꞈ g'awˬ daꞈ hoˉ e leh awˬ leh meuˇ k'o tiˇ a ve hui hui tuˬ te ve caˬ kaꞈ maˇ cawˬ cawˬ e k'ai mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ yeˬ taˆ la taˇ k'o a lo caˬ chi g'a daꞈ gaˇ ve dawˇ ve nyi a nyi kaꞈ nawˉ e kehˬ dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, uiˍ la leh awˬ nu tawˆ la law k'o maˇ heˆ law le, caˬ maˇ heˆ law, venˇ k'awꞈ po htawˇ venˇ k'awꞈ maˇ ve k'o awˬ leh meuˇ k'o caˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ hpehꞈ, oˇ hk'e te tawˆ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ hk'aw a yiˇ te leh G'uiˬsha awˬ hk'aw a yiˇ maˇ te ve chi kaꞈ teˇ geh uiˍ taˆ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Venˇ k'awꞈ leh caˬ teˇ geh cawˬ laˇ ve chi htaꞈ nawˬ awˬ nu maˇ tawˆ sheˍ htaˇ, nawˬ nyi leh fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a tuˬ chaw, nawˬ ve ประสบการณ์ g'a yehˇ ve, nawˬ hpuˉ laˬ mawˬ laˬ jaw ve awˬ ceuˬ g'a yehˇ ve, caˬ leh venˇ k'awꞈ chi hk'aˬ hk'e te pui daꞈ ve le k'oˆ ve chaw mawˇ k'o shiˍ ve nyi a laˇ ceh kaꞈ le. Awˬ hpaꞈ ceh nyi a kaꞈ awˬ chi venˇ k'awꞈ law k'oˆ ve awˬ nu maˇ tawˆ sheˍ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ g'awˬ baˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ shiˍ paˍ law k'o maˇ hpehꞈ, nyi maˇ g'a. Chi pa taw leh nawˬ ti mi hk'aw, nawˬ heh hk'aw, nawˬ ti mi hk'aw caˬ tiˇ a ve venˇ k'awꞈ tawˆ la ve htaꞈ nawˬ awˬ nu maˇ tawˆ sheˍ htaˇ kaꞈ nawˬ leuˆ yuˬ baˬ g'a ve chi hk'e leh nawˬ hk'a dehꞈ g'a shiˍ ve k'o, venˇ k'awꞈ leh caˬ k'oˆ ve nawˬ hk'a dehꞈ g'a fuiˍ daꞈ g'a ve. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw kaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ Hkriꞈ yaˇ meh ve hk'a shuˍ yoˬ le. Laˬ hoꞈ aˉ poꞈ veuꞈ k'o laˬ hoꞈ aˉ poꞈ veuꞈ ve yawˇ kaꞈ le, k'a muiˬ liꞈ taˆ k'o yawˇ k'a muiˬ liꞈ taˆ ve yoˬ. Caˇ liꞈ taˆ k'o yawˇ kaꞈ caˇ liꞈ taˆ ve yoˬ. Caˇ liꞈ g'aw eˍ daꞈ k'o g'aw eˍ daꞈ ve yawˇ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ venˇ k'awꞈ g'a cawˬ ve mehˍ laˇ. Taˇ leuˆ piˇ le, venˇ k'awꞈ g'a cawˬ ve. Venˇ k'awꞈ leh a, caˬ leh a k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, chaw mawˇ ti mi te tawˆ la jaw ve chaw law k'o, teˇ zuhꞈ ceh nyi pui la kaꞈ shiˍ ve k'oˆ ve chi venˇ k'awꞈ law k'oˆ ve, awˬ lawn k'o yawˇ te laˬ mawˬ ve pa taw leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ chi hk'e yoˬ k'oˆ gaˇ ve, a chi hpawˇ tehꞈ awˬ na G'uiˬsha hk'aw a yiˇ te ve laˇ, chi hpawˇ tehꞈ awˬ na G'uiˬsha haꞈ ve laˇ, a chi ma G'uiˬsha hk'aw hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ ve yoˬ laˇ k'oˆ ve chaw teˇ zuhꞈ nyi kaꞈ shiˍ ve, a yiˇ te laˬ jaw ve law k'o, Hkriꞈ yaˇ te laˬ mawˬ ve k'o, Hkriꞈ yaˇ te laˬ mawˬ k'oˆ kaꞈ fuiˍ maˇ g'a mehˍ laˇ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ g'aw leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ na g'a ve chaw law k'o hk'e leh mehˆ shiˍ ceh nyi a kaꞈ shiˍ ve le. Chi hpaˇ chaw G'uiˬsha awˬ hk'aw hk'a dehꞈ te laˇ, te ve laˇ maˇ te ve laˇ. Maˇ maw maw, awˬ lawn teˇ maˬ g'a kaˇ ve le. Saˍ laꞈ teˇ g'aˇ, teˇ g'aˇ teˇ mehˆ le nyiˇ g'aˇ cawˬ naˇ ne le. Saˍ laꞈ nyiˇ g'aˇ cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw, gaˇ laˇ paˍ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'o, saˍ laꞈ oˇ ve teˇ g'aˇ yuˬ tawˆ leh chi ve teˇ g'aˇ te tcuh cawˬ leh, oˇ ve teˇ g'aˇ chi hk'a dehꞈ dehꞈ maˇ k'ai law k'o, saˍ laꞈ te chehˇ ve mehˍ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ baˬ chehˇ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw a yiˇ te ve chaw chaw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o, saˍ laꞈ oˇ ve nyiˇ g'aˇ hk'aˬ ve teˇ g'aˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw a yiˇ te maˇ te ve chaw, k'ai nyi, dawˇ a nyi tawˇ yaw daꞈ nyi k'ai nyi kaꞈ shiˍ ve, chi saˍ laꞈ k'oˆ chehˇ ve mehˍ laˇ. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. Chi hk'e nyi shiˍ ve, chi hk'e nyi shiˍ htaˇ gaˬ k'o hk'e leh, a yiˇ g'a te ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a chehˇ ve, G'uiˬsha paˇ hk'aˬ hk'e g'a chehˇ ve, G'uiˬsha loˍ hk'aˬ hk'e g'a na g'a ve leh, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve cawˬ htaˇ, teˇ zuhꞈ nyi kaꞈ venˇ k'awꞈ laˇ caˬ laˇ k'oˆ ve chaw shiˍ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ chi hk'e yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na chi G'uiˬsha awˬ hk'aw a yiˇ te ve laˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw a yiˇ maˇ te ve laˇ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui nyi nyi kaꞈ shiˍ tuˬ ve chaw hk'e leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ a yiˇ g'a te ve k'o, chaw mawˇ k'o hk'e leh ti mi te caˇ laˬ mawˬ ve pa taw, teˇ zuhꞈ mawˬ kaꞈ venˇ k'awꞈ laˇ caˬ laˇ fuiˍ g'a ve hk'e le. Ngaˬ hui maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o venˇ k'awꞈ cawˬ ve pa taw leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Hpehꞈ haˍ ve le, nyi ma maˇ sha ve, nyi ma luˬ ve, dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ la ve. Awˬ lawn k'o, cawˬ kaˬ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ geh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'a shuˍ ve venˇ k'awꞈ Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve kaꞈ teˇ geh chehˇ ve k'o, bon yehˬ maˇ chehˇ k'oˆ ve mehˍ mehˍ laˇ. Oˇ awˬ baˬ awˬ lawˇ kiˍ yaˇ Shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, nyi ma maˇ shuˍ ve awˬ hpaˍ shaˍ, nyi ma awˬ liˇ maˇ shuˍ ve hpaˍ shaˍ ca k'oˆ k'ai gaˇ ve kaꞈ maˇ heˆ sheˍ. Teˇ geh chehˇ ve a k'oˆ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ geh teˇ geh chehˇ ve le, venˇ k'awꞈ g'a cawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui fuiˍ nyi leh a shaꞈ teꞈ tuˬ, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui nyi mawˬ nyi shiˍ leh awˬ g'aˇ maˇ nuˇ tuˬ a yiˉ uiˍ ve yoˬ. Chi hk'e le ve ngaˬ hui nyi mawˬ hpehꞈ tuˬ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui g'a jiˇ loꞈ la ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui chi hk'e te ve law k'o lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a tuˬ yoˬ. Chiˇ mvuh ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 92 ka naˉ 7 awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Chiˇ mvuh ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 92 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, chaw luˬ paˍ lehˬ co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ maˇ g'a. G'uiˬsha awˬ hk'aw a yiˉ hk'a dehꞈ te ve maˇ heˆ leh, awˬ hk'oˆ ceh te ve chaw lehˬ co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ maˇ g'a ce. Chiˇ mvuh liꞈ 37 ka naˉ 1 te leh 3 awˬ hk'aw k'oˆ ve, chaw haiˬ aꞈ taˇ hkawehˉ ce. Chaw haiˬ aꞈ taˇ hkawehˉ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh teˇ geh chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve venˇ k'awꞈ cawˬ ve, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ pawˇ cawˬ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui taˇ hkawehˉ. Chi ve ngaˬ hui nyi ma taˇ luˬ. Maˇ te maˇ cawˇ ve chaw htaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ tehˬ awˬ na maˇ heˆ ve, Hkriꞈ yaˇ te kuiˬ te cawˇ hk'e le maˇ te leh hpehꞈ sha ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui nyi leh ngaˬ hui kaꞈ nyi ma luˬ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ g'aˇ nuˇ ve taˇ hpehꞈ piˇ. Fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ leh hk'a dehꞈ nyi. Chi ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha awˬ hk'aw chehˇ ve chaw laˇ maˇ heˆ ve chaw laˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw chehˇ ve chaw maˇ heˆ ve law k'o, yawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ ngaˬ hui maˇ nyi ma taˇ luˬ taˇ hkawehˉ taˇ beuꞈ k'oˆ gaˇ ve. Ngaˬ hui hk'a ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw hk'a dehꞈ chehˇ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ g'aˇ yeˬ k'ai tuˬ loˍ ve, hk'a peu-eˬ daꞈ kehˬ ve chaw maˇ heˆ leh daꞈ kehˬ ve chaw tiˉ chehˇ kuiˬ ngaˬ hui taˇ g'aꞈ caˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ chehˇ kuiˬ daꞈ kehˬ la tuˬ ve chaw ngaˬ hui maˇ awˬ to cawˇ caˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, aˬ htoꞈ ma te leh ti mi awˬ hk'aw lo caˬ shehˍ kuiˬ venˇ k'awꞈ ca cawˬ ve a maˇ dawˇ cawˇ ve le. Venˇ k'awꞈ chi cawˬ laˇ k'o, caˬ g'a caˇ cawˇ ve miˬ hkuiˇ yawˇ chawꞈ k'ai ve. Awˬ nu k'awꞈ tawˆ laˇ leh, teˇ geh k'awꞈ g'a geuꞈ keu law k'o, venˇ k'awꞈ yawˇ g'a k'awꞈ loꞈ la laˇ k'o hk'e leh caˇ haˍ ve k'o. Chi pa taw leh, venˇ k'awꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, Laˇ huˍ hkawˇ chi hawˍ tehꞈ tehꞈ biˇ tehꞈ tehꞈ ve le, k'awꞈ peu-eˬ ve k'o, aˬ htoꞈ ma ve kaꞈ, nawˬ hk'a dehꞈ caˇ gaˇ kaꞈ yawˇ yawˇ cawˬ laˇ k'o caˇ haˍ ve. Awˬ caˬ hk'a caˬ tehꞈ ve hk'a dehꞈ uiˍ la gaˇ kaꞈ yawˇ k'awꞈ a ve tawˍ a ve, maˇ uiˍ la tcuh ve miˬ hkuiˇ yawˇ hiˉ yoˬ yawˇ chawꞈ k'ai ve, venˇ k'awꞈ k'o caˬ kehˉ kaꞈ k'awꞈ daꞈ ve, caˬ k'o hk'e leh venˇ k'awꞈ hk'e ceh kaꞈ maˇ daꞈ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo fuiˍ nyi pehˬ nyi g'a ve chi awˬ hk'e leh, teˇ pawˆ pawˆ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ beuˆ laˇ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui taˇ gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pawˆ chehˇ ve chaw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, nawˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpaw taˇ ve teˇ te, uˇ nyi shu maˇ taˇ nehˇ hpehꞈ mawˬ, shu kaꞈ maˇ keu mawˬ, shu hk'e le te-e, taˇ leuˇ piˇ laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Peˍtruˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ shu hpehꞈ leh laꞈ ka k'oˆ lo g'a htaꞈ pehˍ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ hk'aw Yeˍsuˆ hk'e maˇ ca hpehꞈ neˬ hk'e taˇ te tcuh le, ngaˬ hui tawˍ a hk'a ca hpehꞈ la ve ngaˬ hui vaˇ baˬ, ngaˬ hui g'aˇ htawꞈ g'a cawˬ k'oˆ leh Peˍtruˆ hk'e te ca. Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, hpfuhˇ nyi leh Peˍtruˆ htaꞈ, Saˍtanˍ-oˬ, tawˆ k'ai. Nawˬ chi chaw yaˇ hk'e te dawˇ ve law, G'uiˬsha hk'e maˇ te dawˇ law, G'uiˬsha hk'e maˇ te nyi law k'oˆ leh, Yeˍsuˆ chi Peˍtruˆ chi hk'e k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui maˇ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui maˇ nyi ma beuˆ laˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ taˇ ve loˍ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui maˇ nyi ma beuˆ laˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui maˇ ha lehˬ leh G'uiˬsha ve awˬ bon k'awꞈ nawˇ nawˇ leh ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ ve htaꞈ tawˍ laˇ suhˉ laˇ chehˇ ve chaw, ngaˬ hui maˇ awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw cawˬ leh ngaˬ hui maˇ chi hk'e k'oˆ laˇ chehˇ law k'o kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le, Saˍtanˍ-oˬ, tawˆ k'ai k'oˆ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ hk'e faˍ mehˍ leh teˇ hoˆ pehˆ keu la ve kaꞈ beuꞈ laˇ k'o le, yawˇ Saˍtanˍ k'oˆ laˇ ve dawˇ k'o na, yawˇ maˇ dawˇ maˇ dawˇ nawˇ e leh, k'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha ve kanˉ hk'a tawˍ laˇ chehˇ ve, nawˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw te gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ beuˆ laˇ leh, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ kuˬ laˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ nawˬ geh gaˬ la leh, nawˬ te gaˇ ve, nawˬ tu la gaˇ ve htaꞈ tawˍ laˇ ve awˬ ceuˬ hk'e leh, venˇ k'aw yoˬ. Venˇ k'aw yoˬ. Chi pa taw teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o hk'e leh ngaˬ hui ve yehˬ hk'aw yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma kaꞈ ngaˬ hui maˇ awˬ pon venˇ k'aw ca hpehꞈ la puiˉ ve. Teˇ pawˆ pawˆ k'o ngaˬ hui maˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ awˬ pon venˇ k'aw ca hpehꞈ la puiˉ ve. Shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, venˇ k'aw k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh caˬ haꞈ te luˬ ve, venˇ k'aw k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui yonˍ ve haꞈ te luˬ laˇ ve, venˇ k'aw k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ beuˆ laˇ nawˬ laˇ chehˇ ve, nyi ma tu laˇ chehˇ ve htaꞈ te suh laˇ chehˇ ve, venˇ k'aw k'oˆ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ teˇ geh awˬ chawˇ awˬ paˆ te chehˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ shaꞈ teꞈ te tuˬ loˍ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ve k'awꞈ hpehꞈ leh ngaˬ hui a G'uiˬsha ve awˬ bon maˇ gaˬ la tuˬ tawˍ laˇ puiˉ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ G'uiˬsha shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a tuˬ ve awˬ heˆ gaˬ la tuˬ ve mawˬ la tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tawˍ laˇ puiˉ ve, ve k'awꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ k'oˆ chehˇ ve hk'e, ngaˬ hui G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw leh G'uiˬsha paˇ lo hk'a dehꞈ chehˇ leh, G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui hk'a dehꞈ feuꞈ g'a laˇ law k'o, tawˍ laˇ tsuhˇ laˇ chehˇ ve chaw G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ shiˍ la hpehꞈ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na Peˍtruˆ k'oˆ ve chaw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, nawˬ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ ve taˇ ca te, taˇ ca htaꞈ pehˍ tcuh le. Awˬ lawn k'o hk'e leh nawˬ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ tuˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ hk'e leh ngaˬ hui Yuˇdaꞈ chaw ve jawˇmawˇ te leh Roˉmaꞈ uˉ peunˍ ve awˬ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve jawˇmawˇ lonˉ te laˇ tuˬ te tuˬ ve nawˬ Yeˍsuˆ nawˬ hk'e leh, hk'e ngaˬ hui awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hk'e leh nawˬ g'awˇ chehˇ leh a maꞈ lonˉ dawˇ hk'aˇ piˇ paˍ, awˬ maꞈ ponˬ lonˉ maꞈ dawˇ hk'aˇ piˇ paˍ mvuhˇmiˬ hk'oˆ kanˉ te paˍ hpehꞈ la tuˬ ve k'oˆ ve, yaꞈ nyi nawˬ laꞈ ka hk'oˆ lo ca k'awꞈ htaꞈ suh tuˬ k'oˆ laˇ ve chi haꞈ yuˬ maˇ g'a neˬ Yeˍsuˆ. Peˍtruˆ k'oˆ ve kaꞈ maˇ cawˇ ve maˇ heˆ k'oˆ ve, miˬguiˬ hpawˇ ca k'oˆ laˇ k'o cawˇ jaˇ ve. Awˬ lawn k'o nawˬ hui hk'oˆ hkanˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ paw la tuˬ k'oˆ ve le. Yawˇ hk'e leh nawˬ hui laꞈ k'aˉ awˬ g'uiˬ taˆ ve hpehˇ baˬ laˇ tuˬ k'oˆ ve. Hk'e k'o Yeˍsuˆ hk'e leh Roˉmaꞈ uˉ peunˍ laˇ ve a, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hpehˇ baˬ tuˬ ve laˬ tuˬ k'oˆ ve a, yaꞈ nyi awˬ laꞈ ka hk'oˆ lo ca htaꞈ suh k'oˆ ve chaw, Peˍtruˆ k'oˆ ve kaꞈ cawˇ a ve k'oˆ ma chi hk'e maˇ heˆ neˬ k'oˆ ve cawˇ a ve mehˍ lo kaꞈ oˇ kaꞈ le. Miˬguiˬ ve awˬ suhˍ shaˍ hk'aˇ suh ca dawˇ nyi k'o maˇ cawˇ ve maˇ heˆ. Chi htaꞈ pa taw k'oˆ gaˇ ve a, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw ha lehˬ gaˇ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˇ caˇ leh kanˉ te chehˇ ve awˬ ceuˬ chi, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nyaꞈ shaˉ laˇ tuˬ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ ve chi htaꞈ ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui lo chehˇ ve ngaˬ hui maˇ shaꞈ teꞈ leh, ve k'awꞈ ngaˬ hui htaꞈ te luˬ te sheˆ la puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ te luˬ la puiˉ ve yoˬ. Nawˬ yonˍ ve awˬ hk'e leh nawˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi hk'e te laˇ tuˬ ve htaꞈ nawˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaˇ leh nawˬ yonˍ a ve, yaꞈ hk'aˇ shu k'awꞈ la leh hk'aˬ hk'e k'oˆ le, hpehꞈ tuˬ mehˆ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ teˇ te chehˇ mawˬ te chehˇ kaꞈ hpehꞈ mawˬ nawˬ bon lawˬ ve awˬ k'awꞈ k'oˆ laˇ k'o, a yonˍ maˇ le, bon lawˬ ve chi kaꞈ te chehˇ kaꞈ maˇ k'ai mawˬ maˇ le cawˬ ehˉ te lawˬ a maˇ heˆ k'oˆ ve. Awˬ leh meuˇ k'o nyi ma luˬ a maˇ lawˬ hk'e k'o yaꞈ piˇ, hk'e hpehꞈ hk'e hpehꞈ k'ai piˇ hk'e la, ve k'awꞈ pa taw leh, ve k'awꞈ pa taw leh, Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 7 maˬ awˬ hk'aw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, lawˬ loˍ lawˬ k'o g'a tuˬ yoˬ k'oˆ chi teˇ peuˬ ceh lawˬ leh g'a ve k'oˆ ve maˇ heˆ a. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ loˍ jaˇ ve maˇ hpehꞈ ve laꞈ tcuh laˬ haˉ ve law k'o G'uiˬsha nawˬ maˇ lawˬ kaꞈ nawˬ htaꞈ ga laˇ ve, lehˬ nawˬ te maˇ taˆ kaꞈ nawˬ htaꞈ ga laˇ ve, nawˬ teˇ pawˆ ceh k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ ga laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ maˇ heˆ ve law k'o lawˬ loˍ lawˬ k'o g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Yawˇ aˉ hk'aw awˬ chaw ve, chaw teˇ g'aˇ hk'aw hkehˇ chaw gaˬ la leh yawˇ aˉ hk'aw caˇ tuˬ maˇ cawˬ leh oˇ awˬ chaw teˇ g'aˇ yehˬ awˬ hk'aw hkaoˍmonˇ ca lawˬ ve k'o, hkaoˍmonˇ ceh pehꞈ k'ai chehˇ yehˬ miˉ taˇ htawˇ taˇ dawˆ, zuhꞈ mvuhˇ hpeuꞈ zuhꞈ ve pa taw nawˬ yehˬ miˉ dawˇ heˆ yaˇ k'awꞈ hk'e leh ngaˬ yaˇ nawˇ la la leh ngaˬ yehˬ hk'aw chaw nawˇ la la k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ chaw ve teˇ g'aˇ awˇ yoˬ laˇ hk'e k'o teꞈ chiˉ mehˆ mehˍ hk'awꞈ htuˇ mehˍ k'oˆ leh k'awꞈ ve ceh laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, chaw oˇ ve teˇ g'aˇ oˇ hk'e k'oˆ kaꞈ maˇ na k'oˆ ve g'a teꞈ htawˆ chehˇ ve mawˬ. Hpaˇ-oˬ, hpaˇ-oˬ, yehˬ miˉ ceˇ hpaˍ caˇ tuˬ ciˉ piˇ a, ngaˬ caˇ tuˬ maˇ cawˬ leh k'oˆ ve, taˇ kuˬ k'oˆ ma teˇ hkui ngaˬ yaˇ nawˇ la la k'oˆ kaꞈ, nawˇ la kaꞈ nawˇ la piˇ loˬ te maˇ la-o, ngaˬ geh hkehˇ chaw gaˬ la ve pa taw hpaˇ-oˬ, yehˬ miˉ hpaw leh caˇ tuˬ ciˉ pehꞈ k'oˆ leh awˬ leh meuˇ yaˇ nawˇ la la ve a hkiˉ, yehˬ hk'aw chaw nawˇ la la ve a hkiˉ pa taw yehˬ shehˍ hpaˇ oˇ ve haˆ tu la leh caˇ tuˬ yuˬ laˇ leh piˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui a tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha geh lawˬ ve k'oˆ ve chaw teˇ peuˬ ceh ca k'oˆ leh, lawˬ leh g'a ve k'oˆ ve maˇ heˆ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui lawˬ tcuhˉ taˍ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon piˇ laˇ tuˬ teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha awˬ bon naꞈ la ve awˬ paˇ neˇ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui nyi ma luˬ leh maˇ hpehꞈ la law dawˇ leh teˇ hkui teˇ hpehꞈ tehꞈ k'o, dawˇ nyi tuˬ ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ bon maˍ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ mvuhˇ hpeuꞈ zuhꞈ te leh zuhꞈ hpeuꞈ hk'aw meuˬ leh bon lawˬ ve ceˇ, G'uiˬsha-oˬ, chi hk'e te laˇ, oˇ hk'e te laˇ k'oˆ ve le, chi hk'e g'a ga laˇ k'oˆ leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ zuhꞈ hpeuꞈ hk'oˆ meuˬ leh bon lawˬ ve. Hk'e te leh G'uiˬsha kaꞈ yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ a na leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ peu leh, mvuhˇ ve ngaˬ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ, ngaˬ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ bon lawˬ chehˇ ve, chi hk'e k'oˆ chehˇ law. Yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ a ca hk'awꞈ piˇ k'oˆ leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ tcuh peu leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi gaˬ la leh, oˇ zuhꞈ kuiˬ hk'oˆ nyi nyi-oˬ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ meuˬ leh bon lawˬ chehˇ ve maˇ moˍ ceˇ k'o, htawˇ a nyi k'o meuˬ aˉ kuiˬ kaꞈ lehˬ hui k'ai ceˇ. Bon lawˬ aˉ paˍ oˇ ve, bon lawˬ aˉ lehˬ yawˇ k'oˆ gaˇ hk'e k'oˆ leh paˇ g'uiˬ k'ai awˬ paˇ pfuhˍ zuhꞈ k'ai-oˬ le. Yaˇ pa taw G'uiˬsha k'awꞈ laˬ leh awˬ hk'e leh bon lawˬ hkawˇ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ ve chi hk'e yawˇ maˇ g'a kaˇ taˇ-oˬ, zuhꞈ ve pa taw leh hk'aˬ maˇ g'a-oˬ ve pa taw leh le. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ beuˆ laˇ ve, yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui te chehˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve venˇ k'awꞈ ngaˬ hui htaꞈ te luˬ te sheˆ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui taˇ na. Ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na, teˇ chi pun teˇ pun maˇ te kaꞈ paw sha jaˇ mawˬ dawˇ leh ngaˬ hui nyi ma maˇ luˬ, nyi ma taˇ luˬ. Ngaˬ hui teˇ chi pun teˇ pun maˇ te ve taˇ te. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha k'oˆ a ve hk'e le ngaˬ hui te law k'o, awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. Awˬ nyi awˬ haˉ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na leh maˇ te ve chaw, G'uiˬsha k'oˆ a ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui geh lo gaˬ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve mawˇ ngaˬ hk'awꞈ ve, teˇ chi pun teˇ pun chaw taˇ ve maˇ heˆ, hk'awꞈ piˇ ve mehˍ laˇ G'uiˬsha. G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha hk'awꞈ ve. Chi pa taw G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha maˇ hk'awꞈ piˇ ve chaw teˇ hpaˍ, oˇ teꞈ chiˉ maˇ k'ai mawˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha hk'awꞈ piˇ ve chaw yawˇ htaꞈ te luˬ te sheˆ ve awˬ pfuhˇ ma htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh ponˬ piˇ a k'oˆ ve mehˍ laˇ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chi hk'e cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha maˇ hk'awꞈ piˇ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha maˇ nyi haꞈ shaˉ laˇ awˬ pfuhˇ ma maˇ yuˬ baˬ laˇ law k'o, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ a naˍ, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ luˬ ve sheˆ ve chaw, ngaˬ hui ma muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ, ngaˬ hui ma ve ca g'a dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, ngaˬ hui ma ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo gaˬ la g'a ve awˬ yanˇ gaˬ la k'o, laꞈ tcuh laꞈ haˉ chaw te k'o g'a, oˇ te k'o g'a ve hk'e maˇ heˆ. Ngaˬ hui g'a gaˬ ve hk'e yoˬ laˇ. Cawˇ maˇ cawˇ k'o ha pa hpfuhˇ caˇ ve law k'o ha pa maˇ peuˬ laˇ ceh k'o hpu maˇ mawˬ ve hk'e le. G'a gaˬ ve k'oˆ kaꞈ nawˬ mvuhˇ maˇ peuˬ laˇ ceh k'o hpu maˇ g'a ve hk'e le. G'uiˬsha kaꞈ yawˇ ve awˬ yanˇ cawˬ ve, awˬ yanˇ piˇ laˇ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ beuˆ laˇ nawˬ laˇ leh, ngaˬ hui g'a kaˇ, ngaˬ hui na g'a leh nyi ma tu la leh te chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ venˇ k'aw ngaˬ hui htaꞈ tawˍ ve taˇ hpehꞈ tcuh. Ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw maˇ te, bon kli shiˉ hk'aw hk'aw maˇ chehˇ ve chaw hpehꞈ sha jaˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hkui hteˇ puˬ tuˬ taˇ hpehꞈ piˇ. G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ yuˬ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te chehˇ ve law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon piˇ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo, tawˇ pa chi awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'o, venˇ leh caꞈ, venˇ leh caꞈ, venˇ k'awꞈ leh caꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, fuiˍ daꞈ g'a tuˬ haꞈ mehˍ le hk'a shuˍ shuˍ ve. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ awˬ tehˬ ve leh awˬ paw k'oˆ ve chi kaꞈ, fuiˍ daꞈ haꞈ ve mehˍ le. Teˇ pawˆ pawˆ k'awꞈ hk'e leh Hkriꞈ yaˇ awˬ paw kaꞈ caˇ liꞈ hk'a dehꞈ taˆ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ tehˬ tehˬ ve caˇ liꞈ maˇ taˆ ve kaꞈ cawˬ ve le. K'awꞈ k'oˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, caˇ liꞈ nyi ma hk'aw cawˬ leh maˇ taˆ ve kaꞈ k'oˆ puiˉ ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'awꞈ k'ai caˇ liꞈ hk'a taˆ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ paw hpehꞈ ve le. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e caˇ liꞈ taˆ kaꞈ liꞈ, caˇ liꞈ awˬ hk'aw liꞈ hpu awˬ hk'aw maˇ k'oˆ ve kaꞈ maˇ k'awꞈ shiˍ ve teˇ yanˇ le. Shu hk'aˬ hk'e k'oˆ leh hk'aˬ hk'e beˬ kaꞈ maˇ shiˍ ve teˇ yanˇ. Awˬ leh meuˇ gaˬ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ tawˆ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve, maˇ heˆ ve maˍ yaꞈ ve g'aˇ hteꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, pehˬ jaˇ-oˬ mehˍ laˇ chi teˇ hkui. Oˇ ve Facebook hk'aw suh bon maˍ laˇ chehˇ ve, liꞈ hpu maˍ keu chehˇ ve, bon maˍ keu chehˇ ve, mawꞈ k'aw k'oˆ laˇ ve, mawꞈ k'aw yaw leh maˍ ve k'o teˇ yanˇ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ hpehꞈ leh k'awꞈ te chehˇ ve k'o teˇ ceuˬ ve pehˬ jaˇ-oˬ mehˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na g'a law k'o, caˬ hk'e le hk'a shuˍ shuˍ te laˇ ve venˇ k'awꞈ chi ve teˇ ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ k'ai la ve shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ-a mehˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ te tuˬ loˍ-a le. Fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a tuˬ ve, chi ve venˇ k'awꞈ law, chi ve awˬ tehˬ tehˬ caˬ law k'oˆ ve ngaˬ hui hk'a dehꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a tuˬ ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ maˬ ngaˬ hui a yiˇ te tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha paˇ lo hk'a dehꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve awˬ lawn k'o, awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ maˇ g'a ve pa taw leh, teˇ pawˆ pawˆ k'o hk'e leh, kanˇ paˆ cawˬ ve anˇ tuˬ te g'a ve saˍ laꞈ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ hkui teˇ yanˇ ceh anˇ tuˬ te g'a ve awˬ ceuˬ oˇ ve pa taw leh, chi ve lehˬ awˬ tehˬ yoˬ law k'oˆ leh hk'e te g'aꞈ yuˬ ve kehˉ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ tehˆ nyi leh hk'a dehꞈ shawˍ nyi tuˬ loˍ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, ponˬ laˬ htaˇ k'oˆ jaw ve hk'e le le, Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ venˇbaˆ htaꞈ toꞈ baˬ g'a ve k'oˆ leh maˍ ve kaꞈ cawˬ ve. Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ loꞈ la laˇ k'o hk'e leh ngaˬ hui awˬ hk'aw maˇ daꞈ maˇ na ve hk'a peu-eˬ tsuhˇ baˬ g'a ve k'oˆ ve kaꞈ cawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw ca nyi k'o, venˇbaˆ htaꞈ ponˬ laˇ g'a ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ ceh tiˉ cawˬ ve mehˍ laˇ taˇ leuˇ piˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ ceh tiˉ cawˬ ve taˇ leuˇ piˇ. Awˬ ha hpu kanˉ te g'a laˇ k'o, ngaˬ hui maˇ venˇbaˆ cawˬ ve chaw hpeuꞈ maw laˇ g'a ve, hpeuꞈ maˍ laˇ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ, Awˬ ha hpu chaw ngaˬ hui tsuhˇ baˬ laˇ maˇ g'a, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ maˇ heˆ. Hk'e k'o, ngaˬ hui maˇ chi ve hpeuꞈ maw laˇ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ ngaˬ hui maˇ loˍ ve, tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ tuˬ ve le. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ leh, jawˬ fiˇ hpawˇ fiˇ le, hteˇ maˇ k'ai ve hawˬ hawˬ veh veh te ve, pehˬ jaˇ, shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'awꞈ hk'e leh, bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ peuˬ ve pa taw laꞈ ka hk'oˆ lo le. Hk'e k'o ngaˬ hui k'awꞈ te tuˬ maˇ loˍ. Nawˬ naˬ chehˇ sheˍ law k'o, nawˬ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ sheˍ. Nawˬ haˍ chehˇ sheˍ law k'o, nawˬ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ sheˍ. G'uiˬsha awˬ hk'aw chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ law k'o, haˍ ve g'awˇ ve maˇ cawˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te biˇ laˇ peuˬ lehˬ, naˬ ve gawˬ ve maˇ cawˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ pfuhˇ laˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e k'oˆ maˍ chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve. Chi pa taw leh chi hk'e le ve g'a kaˇ law k'o, nawˬ naˬ laˇ k'o, ngaˬ meh naˬ chehˇ sheˍ ve law, ngaˬ lehˬ Hkriꞈ yaˇ tehꞈ maˇ heˆ law. Ngaˬ hui chi hk'e laˬ puiˉ ve le, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, naˬ ve maˇ naˬ ve chaw Hkriꞈ yaˇ tehˆ maˇ tehˆ g'a, tehˆ g'a tuˬ awˬ ceuˬ maˇ heˆ le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve chaw, G'uiˬsha a hkaw anˬ piˇ ve awˬ hk'aw hpehꞈ la puiˉ ve, Yawˇbaˆ ngaˬ hui nyi nyi. Yawˇbaˆ k'oˆ ve G'uiˬsha maˇ te yaꞈ vaˬ. Leh Yawˇbaˆ k'oˆ ve G'uiˬsha haꞈ ve chaw vaˬ. Yaꞈ hk'aˇ leh meuˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Miˬ yaˇ kaꞈ g'awˬ suh peuˬ ve, to nuˇ to shaˆ kaꞈ g'awˬ suh peuˬ ve, yawˇ awˬ to kaꞈ shaˉ chuˇ g'awˬ hpehꞈ leh, awˬ to awˬ ma kaꞈ paw lo k'oˆ hpiˇ e le. Yawˇbaˆ G'uiˬsha chaw e laˇ? A heˆ laˇ, G'uiˬsha haꞈ ve vaˬ. Awˬ leh meuˇ G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ na ve nyi nyi cawˬ e le, maˇ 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 heˆ laˇ. Chi pa taw leh chi hk'e le ve a ceh ngaˬ hui bon hkawˇ chi hk'e na leh laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'awꞈ hk'e leh, chi hk'e le ve ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ k'ai law k'o, ngaˬ hui kaꞈ caˬ hk'a shuˍ shuˍ te laˇ ve venˇ k'awꞈ hk'aˇ suh ngaˬ hui k'ai la ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo caˬ leh a, venˇ k'awꞈ laˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ huiˉ ma nyi leh fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve leh, ngaˬ huiˉ ma caˬ tehꞈ tehꞈ yoˬ law k'o, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ g'aˇ yuˬ leh uiˍ la mvuh la tuˬ ve, awˬ nu hk'a dehꞈ tawˆ la leh awˬ shiˍ awˬ nu G'uiˬsha taˇ g'a tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ chehˇ ve le. Awˬ tehˬ awˬ na ve caˬ yoˬ laˇ? Venˇ k'awꞈ fuiˍ g'a leh, venˇ k'awꞈ ngaˬ huiˉ ma te luˬ laˇ chehˇ ve hk'a leh ngaˬ huiˉ ma fuiˍ g'a la shaꞈ teꞈ te-o laˇ? Yaꞈ nyi ngaˬ huiˉ ma shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve pawehˇ maˇ loꞈ e htaˇ teˇ geh bon laˬ. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve hk'e, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yeˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui na g'a tuˬ awˬ pon, daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ leh nawˬ ve ka tiꞈ hk'aw a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh cawˇ caˇ te chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ hpaw leh chi pon ha pon awˬ bon naꞈ laˇ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ nyi a shaˉ laˇ kawˆ toꞈ dawˇ a tuˬ luˬ ve sheˆ ve naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ laˇ leh, chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve k'awꞈ piˇ laˇ. Ca caˇ g'a dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo keu daꞈ ve hk'e le nawˬ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ bon piˇ laˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ cawˬ la uiˍ la mvuh la heh la g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ ha k'aˉ sheˍ yuˬ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le teˇ g'aˇ caˇ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ taˉ laˇ ve pawehˇ ngaˬ hui hk'aw lo yoˬ. Iˉ kaˆ hk'a tuˬ peuˬ ve chaw awˬ baˬ pawˆ taˇ chehˇ le. Oˇ yehˬ awˬ hk'aw lo laˬ sheˍ. Chi piˇ laˇ paˍ laꞈ sheh meuˇ lo ngaˬ hui yuˬ leh teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ taˇ k'awꞈ caˉ k'awꞈ yuˬ, taˇ k'awꞈ caˉ yuˬ piˇ daꞈ k'ai le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ taˉ laˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lo la htaˇ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo te biˇ laˇ peuˬ tehꞈ ngaˬ hui yonˍ leh haꞈ yuˬ ve law k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve biˇ ve a shaꞈ lo la htaˇ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ mawˬ la tuˬ yoˬ le. Yawˇ hui caˇ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ hkaoˍmonˇ htaꞈ yuˬ leh bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Peuˬ leh, yawˇ hkaoˍmonˇ htaꞈ hk'ehꞈ leh awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ yawˇ piˇ leh k'oˆ ve, Yuˬ leh caˇ-oˆ. Chi lehˬ ngaˬ ve awˬ to yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Kawˆ htaꞈ htawˇ yawˇ yuˬ leh bon htaꞈ chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui htaꞈ piˇ leh k'oˆ ve, Nawˬ hui hk'a peu-eˬ chi htaꞈ dawˬ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, chi lehˬ ka tiꞈ shaˉ caˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve ngaˬ ve awˬ suhˍ yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ hk'a tuˬ chaw maˇ maˇ awˬ pon ngaˬ ve awˬ suhˍ htaꞈ ngeuˍ peuˬ ve yoˬ. Nawˬ hui htaꞈ ngaˬ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ Awˬ pa ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui geh teˇ geh a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ suhˉ htaꞈ ngaˬ g'a dawˬ tuˬ ve awˬ nyi hk'a gaˬ, ngaˬ a pehˉ meuˇ g'uiˬ htaꞈ maˇ k'awꞈ dawˬ-oꞈ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui hkaoˍmonˇ leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ k'o teˇ geh bon chiˇ mvuh. A pehˉ chi hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ te. Ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo te maˇ biˇ, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'aꞈ yuˬ chehˇ ve htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui luˬ ve sheˆ ve naˬ ve gawˬ ve g'a hkanˍ chehˇ ve htaꞈ nawˬ ponˬ laˇ gaˇ ve pa taw, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui g'a hkanˍ g'a luˬ g'a suh cawˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ awˬ to hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ shaˍ g'a tzuhꞈ g'a hk'aw ve pa taw, ngaˬ hui hk'aw lo cawˬ ve naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ na-e laˬ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ htaꞈ ngaˬ hui dawˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ peuˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ shaˍ leh awˬ suhˍ htaꞈ pa taw leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui k'awꞈ daꞈ kehˬ laˇ peuˬ. Nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'awꞈ hpehꞈ laˇ peuˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ ve pawehˇ chi awˬ hk'aw lo hk'a loꞈ la ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ve kanˇ paˆ hpeuꞈ maw laˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Chi teˇ hkui hkaoˍmonˇ leh pehˇ meuˇ htaꞈ ngaˬ hui pehˬ tuˬ yoˬ le. Pehˬ ve teˇ htaˇ liꞈ hkawˇ k'a tuˬ. mawˇ suhˍ piˇ ve htaꞈ g'a kuiˬ g'a cawˇ leh maˇ g'a shiˍ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ la shiˍ chi maˍ laˇ hpehꞈ ve. G'a peuˬ ve law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ shu yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve teˇ haˉ htaˇ, hkaoˍmonˇ htaꞈ yuˬ leh bon htaꞈ chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hkaoˍmonˇ htaꞈ hk'ehꞈ leh k'oˆ ve, Chi lehˬ nawˬ hui awˬ pon ngaˬ ve awˬ to hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ chi htaꞈ te-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ mvuhˇ haˉ awˬ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chi hk'a shuˍ shuˍ yawˇ kawˆ htaꞈ yuˬ leh k'oˆ ve, Kawˆ chi lehˬ ngaˬ ve awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo ve ka tiꞈ shaˉ caˆ awˬ suhˉ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui dawˬ ve teˇ pawˆ le le ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ te-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e, chi teˇ hkui caˇ leh dawˬ ve awˬ hk'aw bon lawˬ leh teˇ geh caˇ leh dawˬ-a veuˬ. Chi teˇ hkui haꞈ pehnˇ hpu taˇ htaꞈ shawˍ tuˬ yoˬ le. Peuˬ leh yawˇ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ hui tawˆ e leh Shaˍlonˍ hk'aw lo k'ai ve yoˬ k'oˆ ve hk'e, k'a muiˬ naˍ baꞈ 355 htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'a peuˬ teˇ htaˇ bon shiˉ hk'a yuˬ taˍ leh bon lawˬ ve hpehˇ k'ai tuˬ yoˬ. 355. Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw cawˇ daꞈ hui daꞈ leh awˬ chawˇ mui daꞈ ve, shehˍ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ.